So hello everyone, welcome back to my another video. Kadokave aphan puthot neli video akimi along kurvangthu lo, lasi nanglitum kadokave sitame mephun me-et lang pusi neli ning chethelo, lapen Arnam ahirjume tame nanglitum along kaiketa dolo. Lasi pini labangso video kabonda ke nanglitum chini tahai lo. Thumbnail along theklong tahai po nanglitum kopi apotsi neli labangso video bonai ma. Labangso video kabonda ke nanglitum kadokave aphan pachini nang pu aphansi neli bonda lo, lasi lake non kedamtang Golden Jubilee, mate KYF Sertalin asengkan apharman Mister KYF pu isi do, chepate do, lasi labangso chepate along nanglitum kadokave aphan neli nangcharjulo, dun tame ma pusi. Amatsi nanglitum kado tame dunnon pu atum best wishes do-ikvik, amatsi neli ta o dunlang pu mathasi chepate unlo. Lasi aphrangsi neli choro ingtung, organize, alangli organize atum aphan, lake UKYA, lake United Karbi Youth Association, lapen in collaboration lake Mister KYF Committee. Lasi alanglitum aphan choro ingtung, mane la Karbi athare mate nelitum ason aphan isi mesen a-platform nangkevanpi mate nangkepi apot, lasi nelitum ning charonglo nanglitum aphan kadokave sitame. Lasi non athang alam chethan the ako, non abangke neli introduction part lapen neli traditional round lapen vintage round la nanglang nangji tha, neli thekthedet sitame nanglitum aphan nangchepaklangpo. Lasi introduction round le langthunon. Sertalin apharman Karbi Riso Nimso Rong Aje apun achak kechoklim athare kangkrung kangsai akehai lapen akehaipi lapen ahin ahin pen nangkachetongdun Karbi solangdo arat kedo-an aphan aphrangsi neli ahin pen Sertalin akardom nangpajirlo. Kardom! Neli men Thare Chonghom Terang. Neli kevang lake neli ning kachingsam nai adim Molongkong Aji pen. Neli kacharli B.Com degree Diphu Government College. Lapen neli ning kehang lake neli football kepathu lapen YouTube vlogs video kaselam. Lapen neli isi ning chethethip do, ilitum Karbi akhei sitame ingthim lim akhei apotsi arnisi ke kaprek kaprek alongri along sitame chethang unji lapen neli sitame Karbi athare ingthir jirsongsi chipuji, athe neli sitame methang Karbi jutang jubat kachinghon athare. Lasi jutang henlo khei araje, lammet henlo khei achethe, lapen kachingrum henlo khei ale. Kardom! So guys, introduction round chokne chokchine nanglitum theklonglo. Lasi non abangke traditional round, methang pindeng, Karbi pindeng, lapen chelon ma chelonle ma nanglitum comment box along nangthan-ik vek tha. Non traditional round along paile langthu nang. Next, please give it up for contestant number 29. So guys, lahelo traditional round. Kedam chokne chokchine, athe neli ke asapso neli keng gorbor mati di. Amatsi lo, diya tha. Lapen non abangke vintage round, nanglitum nanglang-iknon, vintage round. Vintage round pai lang amang, chalo. This is contestant number 29. So, pining asengkan pindeng chepate ke la-an pensi kangton, mane alam abangke kopi apot ma pute pindeng abang chingthang long-ik lapledet, apor kaduri ajok, lapen neli ning chetheklong a-round abang ave-ikdetlo. Athe neli abangke keng kedamlo abangke neli ke ning chethe-o-e, la me-o-e, athe neli keng asapso chebeng-ik pet amatsi neli abang kedam abang palang medun thekthedetlo bang an, asapso so-ik hoi titi lang amat. Lasi ning oidam, asapso ning oidam chet abang ke lalo, question round avedet. Mane isi Karbi athare puna chak chok le mate kedam langmechot, ba arje langmechot puta chokche. Athe kopisi alang a-talent kedo ma, inner talent, alangli along kopisi confidence kedo ma, lapen smart lang nangji, lam kaningje lang nangji apotlo. Amatsi labangso a-round ma avedet amat neli abang weak point pinaklo. Lapen ison abang ke top 20 anvet, top 40 pen top 20 anlo, amat top 20 along amatsi final bikok nangpadam pru anvetlo. Amatsi labang anvet amatsi kethek ne kethekthe ne abang si chininedetlo. Amatsi ning ta oidam-o ta thekthedetlo, athe bang judge atum ta thek muchot aphansi kelanglo, athe neli tame thek pame melang, athe pining si first time lang. Lasi ning ke-oi-e, bonsitame question round le do asonte pu amatsi chematha le he. Tame thala melo, next year try dun thupo. Lasi kerem kehai le ave pute khela kalidetpo, ba chepate lidetpo. Lasi inut le inut ke hai nangpo, rem nangpo. Amatsi pining a Mister KYF alam abang ke lalo, time kadure, apor kadure ajok top 10 nangvai longledetlo, top 20 amatsi final bin nangkoklo, lapen isi abang ke question round ta bi-un-edetlo. Mane komatsi lam ningje kethek ma, confidence komatsi kedo ma, mate smart komatsi kedo ma, jo lahai abang lang longledetlo. Matro la kedam langchotlo lapen arje mane son langchotlo, dress lahai si langchotlo. Mane arlo inner, aning arlo kosonsi inner talent abang langledetlo. Mane amatsi pining abang ke pula pachethok pachethenglo, pu amat akam abang pa-success detlo. Bonsitame lapuson abang ke non kevangji aningkan abang ke phophedetpo pusi ning chethelo. Lasi neli choningri atum Karbi Anglong athare do-an atum aphan sitame labangso ajaimek, labangso a-platform mesenlo. Lasi labangso adim along nangchepate dun thunon, nangchepate dun tha, participant pining sitame do-ik vik, 41 participants do. Lasi pe moning abang ansose si dopo pusi neli ning chethelo. Lasi kadokave sitame bor-i nang, try dun thubom nang, mane never give up pu alam do-ikkok apotsi. Lalo, lasi pini a-video abang ke lapu-an le ington nang, neli nangchethanlo. Lasi dome thakme, kadokave sitame take care.